Iya sih, iya sih. Amin. Selamat melayani. Oh, geng. Oh, geng. Marham dari apa tuh? Apaan? Apaan? Asmara. Ci. Udah semua. Ulang lagi. Ulang lagi. Tes. Cek, tes. Udah bagus. Lulham. Ini panjangan dia. Dia panjangan dia. Kalau gua sebenteng. Prosesnya kali ya? Prosesnya coba. Oke, nah. Cek. Ayo. Proses. Tes. Iya, ayo. Depannya aja.
T-shirt. Ini udah sama nih. Ini kali ya. Ci. Nggak bisa mang. Terus iseng ini mang iseng.
ini ya. Dua-duanya mau tembak yang ini kecil, cempreng banget, kelas gua. Emang ada? Ada kecil. Pakai yang itu malah Ada lu. kan ini kan, keluarin kalau gua, keluarin kecil banget, cempreng banget kan. Gimana? Kelas gua. Ini gimana nih? Ini nah, ini. Itu malah enak buat nada tinggi. Bisa tuh bawahnya. Dapat ini. Bawah. Iya ini bawahnya ini. Itu baru oktaf 2-nya. Ada teknik mute-nya ya. Itu makanya gua bilang. Padahal ini. Yang masalah kan gua makin pas masalah tahun lalu. Berarti cuma organ aja ya. Norbabe tuh. 7 Enggak, buku acara Norbabe. 784. Buku acara. Oh, Ahadonom. Itu ya. S.
muakamanami dok inanami sudihi dan wain perhubas itu hatta makalah son parningotan dihatutuhun itu hatta Yesus Kristus nongro manopot kita solma lohok paluhok kita siang nasorak ala nibu say main jongjok kami di sosudi atas nama ni sudi parhaladu ni buria agabiti pasar minggu pasahaton nami matuhita saluhukna rahmahita madok selamat Natal madihita saluhukna oras madihita kudulma Mandok hatama sian ketua panitia Natal Parhaladu dohot keluarga dipersilakan matu inang siswa hani boru Sutagari. Shalom. Wong Songoni, Mang Pendeta Sobok Simang Juntak, Tujuan Huriah HKBP Pasar Minggu, Dohot Inal. Wong Songoni, Amang Pendeta Matiar Sintorus, Dohot Inal. Wong Songoni, Inang Pendeta Hospita Boru Sihomding. Wong Songoni, Amang Pendeta Adventus Tambun. Pinasangapan Amang Inang Situa, calon Situa buat keluarga. Nah, pinasangapan Amang Inang Situa pensiun buat keluarga. Nah, Pajoro tapasa pangoliate ku amata bebata ala nungan liang tuhita sadatiki boy tamar pungu malas miroha di bagasan sadarion. Terima kasih Amang Inang untuk kehadiran kita semuanya di acara Natal Parhalado Dohot Keluarga HKBP Pasar Minggu hari ini, di mana kita sama-sama hari ini merayakan perayaan Natal Parhalado dengan tema Cinta Kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan, dan juga subtema hendaklah damai Natal memampukan kita untuk lebih meningkatkan persaudaraan di antara semua Parhalado dan keluarga. Pelayanan semakin berjalan dengan baik. Terima kasih Amang Inang yang sudah memberikan partisipasi dalam segala hal sehingga acara ini boleh terwujud dan kita sama-sama boleh merayakannya. Dan secara khusus kepada panitia Natal Parhalado dan keluarga yang sudah bergotong royong dengan penuh sukacita sehingga hari ini kita bisa sama-sama merayakannya. Saya atas nama panitia Natal Parhalado dan keluarga mengucapkan selamat hari Natal 25 Desember 2021. Semoga damai Natal senantiasa bersemayam dalam hati kita dan kiranya kasih Kristus selalu menyertai langkah kita, kehidupan kita, dan terutama pelayanan kita. Tuhan memberkati.
Rian itu hatta hama kadongan saha porsyaun di bagasan las neroha tutu hattai tapuji mah tuhatta maredde hita riyama hita sasudi. Hiti-hiti gor ni debata ama do gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus do gor ni todi porbadia na tumapalangi dohot tanoon edeho kamu ma debata puji hamu ma gorna palet des hamu ma dalad dibana namar hureta di halongonan jahu bado gorna Jalamarulu-pulu mahamu di zuluna haleluya martangiang mahita alia manami parasi roha nasumurung madok mauliate do hami tuho ai di basa-basaon hodo anakmu nasasari tu hami nadi pardangolanon gabi madua hami siad dosa dohot hamatean nasaliling nililingna hupangi dohami tuho sai sodangi marohanami nahulumi asatuk tiur roha pikiran dohot sadok ngulunami laho manguluiho sai pasada rohanami asatung lassi tutu rohanami majakon anakmi pargugui mahami mangalo nasa musunami merhiti-hiti hapor seaon asa toktong manahan hami sahat rodi ujungna merhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari dihita mahatani debata turpu epistel di pesta Natal perhalaluni huriata imana dienet sian buku ni panurirang Yesaya biddu pitu ayat 10 torus to ayat 10 songonomma didok disi aku nii didok jahubama madok siahas songonom jadi ninna siahas ma dang ulo aku mangido asa unang hujuni jahuba
Di bahini apalah Tuhan izat diri mamangalehon sada tadda di hamu. Idama gabi-gabi yang masarana berbaju. Jala tumubuhon sada anak. Jala bahenon nama warna Immanuel. Aita gassori boto dan nakido pe mabolokot najat jala mamili nadengkan tarulang matanoi nani raja nina dua raja hina biaram munai ima sahakna mertua donatu mangihon hatani debata jala nau peopsa maret demahita. Dimulanai nuga adong hatai jala saur tu debata do hatai jala debata do hatai imana saur tu debata dimulanai saluhutna marhite hatai do umbahe na manjadi tabege ma liturgi parjolo. Sada Musa 2 ayat 4:1-5. Songonima panjadi-jadi ni langit do tano dinatartopa akai diari panopau ni debata Jahoba di tano dot langit. Tagan suadong dope di tanoon nasa rabba jala tagan so martubur dope nasa bulung-bulung di ladang aidang dope di paro debata Jahoba udan tu tanoon jaladang adong dope jolma na mangula tanoe. Sada Musa 2 ayat 6-7 alai martipul ma'uab sian tanaon gabe dibornohi sadok sisik ni tanaon dungi dijadihon debata Jahoba ma jolmai sian orbu ni tanaon jala diuluson tu bagasan bungbung ni igungna hosa hangoluani gabe martoddi na mangolu jolmai. Pesalmen 10 sia ayat 2-1 ayat 4. Akalangit do mamaritahon hamuliauni dibata jala jajadian ni tanganna do pinabuani na rata-rata di langit. Masih paboan do akka ari jala masih lehonon parbinotoan do akka borngin dada barita manang hata-hata naso binege suara nai di bagasan. Tolhas tuliat portibion tali pamukurna jala rodi topini tano odo baritana dibahedo disi sopo-sopo di mata niari. Jadi songot bajo pangoli doi bana ruar sian bilutna
Las dorohana songon ulu balang nama nopot sitopotonna. Siat topi ni langit do habibisarna, jala tolhas rodiaka topi namuse pakusornai. Jalada ngadong nabuni maradopon mohopnai. Psalmen 80 ayat 12 1 Gok dihodo aka banua gijang, gok dihodo doho tanoon, nang portibion rodi isinai, hodo paojak kon nasida, utara dohot dangsina, hodo juma dihosa, tabor dohot Hermon, marulupolup nida guarmu. Psalmen 147 ayat 8 dohot sia. Ibana makukubi langiti mariteite obun. Ibana paradion udan tu tanoon. Ibana patubur duhut diakadolok. Ibana mangaleot tu pinahan gagaton nasida. Nang tu akka anak ni pidong sigap akka na ngwak-ngwak. Psalmen 55 ayat 41 ayat 7. Di bagasan tangana do aka ojahan ni tanoon, jala guru di ibana do putuni aka dolok. Guru di ibana do laut, jala ibana do tumupasa, jala tangana do jumadihon tano darat. Beta hita manukap dohot marsomba, marsinggang mahita tu jolo ni Jahoba sitopa hita. Ai ibana do debatata, jala hita bangso pinar mahana, jala biru-biru ni tangana. Sadarion out di tangihon hamunian suarana. Ainunga di palas horo hakku ale Jahoba, marhiti-hiti akka pambenammu, marulup-ulup doahu mila akka jadi-jadian ni tanganmu. Tung nabalga do akka jadi-jadianmu ale Jahoba. Bagas itu tu do akka pikiranmu. Roma 10 ayat 33 doho 34. Bagas nai atong hamuraon hapistaran doho parbinotoan ni debata. Naso hasigata do akka uhumna, jalan naso habogasa do akka dalanna. Aise dungumboto rohani Tuhani, ise manuturi ibana. Roma 10 ayat 35 1 36. Ise mangalehot parjolo tu ibana asal dibalos tu si. Aisyah ibana dosa luhut naro marhite-hite ibana jalan marhapateat tu ibana dosa sudina dinama hasangapot saliling nililingna. Amin. Marede mahita. Saya
dangjung pambe pangoloyon dohot hau dulon ni jolma na parjoloi maradupon debata nunga di lausi be patiki jala tarela jolma itu pangela ni sibolis pangagoi nuai tabege mali turgi paduahon. Sada Musa onom ayat 5 satu ayat 7. Alai dung dida Jehova nunga lam deak hajahaton di jolma di tanon jalai sanajat nama sude tubuh-tubuh doh pikiran di rohana sida ganupari. Jadi isosoli Jehova marohana ala tinopanai jolma di tanon jalulungun rohana dungi inna Jehova mah di pasonokku mah siat tanoon jolma na hutopai ro dipinahan do nama jirir ro dipidong akka na martonga-tonga langit ay nunga hosol-soli bagiku ala na hutopai na sida. Roma sada ayat 10 sia ay di papa terdosian ginjang rimas ni debata dopak nasa jolma naso daulat jalan nageduk roha nama ngambat hasit tongani marhite-hite hageduhon tandap dunian dinasida pemotoan taringot tu debata di patandap debata. Roma sada ayat 20 sahatu 20 sada ai dapok tarida do pangalaho ni debata nabunihian timbangon ni roha sian aka pambahena ni debata dina tinopanai hasianganon ima hagogo onna dohot hadebata onna namanotongi asa unang adong sida lian nasida ayatik pe diboto nasida debata dang dipasangap ibana songon natama di debata jala dang dipuji gabe di pauto-oto aka pikiran na do nasida jala makolom ma rohana sida naso mangarti. Roma sada ayat 22 sahat 24 diripu nabisuk nasida HP nalwahod do di pasabar do sangapon ni debata na manoktongi tu gobaran na suman tu jolma na mangilasi songoni tu pidong do tu binatang rodi na majiriri di baheni di pasahat debata do nasida di bagasan hisap-hisap ni rohan nasida tu hahodaroni pola di parotsan nasida dagingna sama nasida. Rom sada ayat 20 sia dohot ayat 30 tunggok do nasida nasahageduhon hajahaton harwaon pangahution late-late bunu-bunu bada-bada caci dohot akal bisuk akka parmihim-mihim parhata tudal si hosomi debata akka najukat sigijang roha sideak hata perpikiran narwa namanuisi natorasna. Rom sada ayat 30 sada dohot ayat 32 naso maroha si ose padan naso umboto holong dohot asini roha di boto nasida do nian uhum na pinatikon ni debata mandok na tama marutang hosa akan na mangulahon si songoni HP tong do diula lumo bitahe lomo do rohana sida bida akana mangulah hosa. Rom tolu ayat 10 satu ayat 10 tolu hobar tu na tersurati dang adong na tigor nanggo sada dang adong nama roha na uso-uso di debata saluhut nasida
nunga manimpil tung sange donasida maroha mago. Dang adong si bahena denggan nanggo sada, tanaman nanganga do aru-aruan nasida, napa oto-oto hondo nila nasida, bisa ni ulok dari do ditoru ni bibir nasida. Roma tolu ayat 14 sahat rodi ayat 11. Gok bura-bura dohot hata podu pamangan nasida. Hirtap do pak nasida madurusan mudar. Hamagoan dohot haporsuhot do di dalan nasida. Ia dalan hadameoni dang diboto. Dang marhabiaran di debata roha nasida. Kesalmen siap ulopat ayat dulu saat rodi opat. Sedia lelengon akka parjahati ale Jehovah. Sedia lelengon merulup-ulup akka parjahati. Saya merbulak-bulak donasida maka tahun hajukaton. Saya tealdo pakuling ni sude akka siulahon hajahaton. Pesalmen 54 ayat 5 dot ayat 6. Sai di parsipal nasida do bangsom ale Jehovah, jala di rupa-rupa parjambaranmu. Maragean do nababalu dohot naburo di bahen nasida, jala dibunui do akan tading di lapin. Marende Mahita. Songondia petakang ni jolma marado pondebata. Saena saya mangulahon naso hinalomohon ni debata. Alai saya asido rohani debata mida jolmai. Di jauhondo asa marhamu baon ni roha jolmai mulak gabe sipangoloi di debata. Tatangihon ma liturgi patoluhon. Suara dina jauh-jauh di halongan. Paulihamu dalan di Jehovah. Patigorhamu di adaran dalan bolubung di debatata. Ikon gohan do nasa rura. Jala parejoton nasa dolok dohot betul-betul. Jala gabe na hornop do nama nakok tuat. Jala gabe rura tanggurung di dolok. Jadi patar maha mulia ni Jehovah. Jala sange nasa sibuk mardidasa. Ai pamangan ni Jehovah do mandok. Yesaya 40 ayat 10 walu dohot 10 sia. Unang be paingot-ingot hamu akan nama sanajolo. Jala unang be pikiri hamu
akana robi. Idama bahenokku manaim baru nunga pola martubur nuaing tung so tadamu namai tongot do tahe bahenokku ma dalan di halongonan aka batang aek di tano bakal-bakal. Hesekiel 10 ayat 21 saat 20 tolu. Alai tuksura ditundal hon rohani parjahati saluhut dosana aka naniulana nasailaon jala diradoti saluhut aka patiki jala dulahon uhum dohot hatugoran tongon do ikon mangulu ibana dang jadi mate saluhut hajahaton aka nanulana nasailaon dang jadi jujuran tu ibana hati goran nanulahon naido hanguluhononna tung tagamon marlomon di roha mahamu midah hamatean di parjahati nina Tuhan Jehovah datagonan nian molomu barohanai siandalana akan nasailaon asa mangulu ibana. Panurhirang Yesaya bidu sada ayat 27 1 ayat 20 sia. Tartobus dosogot Sion marhite-hite habonaron jala akan namula tu ibana marhite-hite hati gorang alai hinamagon yakka panglaosi dot perdosa sehali rodo jala siap dosogot akka namana dikon Yahova ai ketarurak nasida sogut maradukon akka hari-hara akka nahinala mohon muna nasai lao jala ikon mailah hamu maradukon porlak akka na nilit muna. Jeremia bidu 31 ayat 31 sahat rodi 32 idama narodo akka arisogot ninna Jehovah pokaokuma pada nai baru tu pinoparni si Israel dohot tu pinoparni si Juda dada songon pada nahu baheni najolo tu opunasida uju nahu takub tangan nasidai laho manogihon nasida ruar sian tano Misir hape diose nasida do padan nahu baheni ati pe ahu harajaan nasida nian ninna Jehovah. Jeremia 31 ayat 33 rodi 34 ai odo padan si bahenokku tu pinoparni si Israel dung salpu aka arion ninna Jehovah lehonokku mapatiku tu bagasan ate-ate nasida jala surat honokku doi tu bagasan roha nasida asa au gabe debata nasida jala nasida gabe bangsoku jadi dangpe podani sahalak dongana manang dohononna tuhanggi nai songonon tanda hamuma Jehovah aitung salut nasida tumanda au sogot tole na metmet tole na magodang sian nasida ninna Jehovah ai marpamuati do sogot rohaku mida hajahaton nasidai jala dangbe ingotokku dosa nasidai. Yesayas bidu 46 ayat 10 toru 12 do 10 toru tangihon ma'au hamu ale akan takang ngaroha hamu akan horong sian hati goran nunga polahu pajono hati goraku dangbe madau-dau jala dangbe marbenda hatuauku jala lehonokku do di Sion hatuaon jala muliaku di Israel.
Yesaya sada ayat 16 1:17. Marburi mahamu urasi hamuma dirimuna paholak kamuma hinaroa ni pabahenamuna sian julu ni mataku pasohot tamuma majahati gurho kamuma mabain nadenggan lului hamuma uhum pitore hamu nani rupa patikot samu umauhum tunasopot somarama odingi hamu aka nama balu imasahna. Tabegema vokal grup keluarga Parhalado. Waktu dan tempat disediakan.
Marede mahita. Mardosa jolmai alani tarela tu sibolis jalanunga di dabu debata tu jolmana parjoloi doho tu uloki alai marpamuati dorohani debata marhite-hite baga-baga haluaon di bagasan diri mi Tuhan Yesus si palua yang nungaro tu portibion tabegema liturgi paupaton. Yohanes bidutolu ayat 10 satu ayat 10 ai songonoddo holong ni rohani di bata di portibion pola do anakna nasasadai di lehon asa unang mago gandup na persea di ibana asa hangoluan na saleleng-lelengna di ibana aidang na disuruh di bata anak na itu portibion asa uhuman na naing paluon na portibiot tahe ubahen na disuruh. Yesaya sia ayat 1 dohot 5. Bangso na mardalani di bagasan haholomon marnida sada panodang nabolon bisar dosada panodang diaka na mangingani tano linggoman ni hamatean ainunga tubuh dihita sada poso-poso dilehot tuhita sada anak pape tua barana do sugut hada jaun jala bahenon na guarna si partahi halongangan si ulu balang ni debata ama salileng ni lelengna raja ni hadameon. Yesaya 60 ayat 1 dohot 2. Hehe maho marsinodang maho aina Roma panodangmu jala hamuliaon di Jaoba besar di atasmu aida ma halomon dohot pangukupi tanoon jala hagolapon akka bangso alaina besar nima Jaoba di atasmu jala marsinodang hamuliaonna di atasmu. Yesaya 60 ayat 1 dohot 2. Songgop do tuahu todini Tuhan Jehovah alanang miniahan ni Jehovah ahu mamaritahon barita nauli tu halak nadangol marsuru ahu pauli-uli halak paroha na bojok maniktikon haluaon tu halak natar hurung doho tu halak natar rate buhani hurungan maniktikon taon para sinirohaon sian Jehovah dohot ari partubolan ni debatata mangapuli saluhut halak namarsak roha. Yesaya 60 ayat 3 dohot 4. Lau pahicahon rohani halak namarsak di Sion mangalehon tu nasida tupal sikat ni sirabun miak las ni roha sikat ni arsak ni roha ulos namar hadoan sikat ni todi na tahuton gabetar goar manasida
hariara hati goran, suasuanan bahan puji-pujian di Jehovah. Jadi nasidama paulahon akan nong leleng tarulang, akan nong tartaban di Narobi, nasida muse pajong joko doho pai baruan hutan tartaban, akan nong tarulang marsudut-sudut. Mika 5 ayat sada 1 rodi ayat 3. Alayang goho ale Bethlehem Efrata mamepet kudoho nian anggotung pola jujuron tua kahuta meribu-ribu di Juda. Hape sian hodo haroroan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala aka haroroan na sian naginan sian aka ari narubi saliling-lilingna. Di baheni pasakaton na manasida saat ro ditiki pangitubuan ni namanubuhon jala mulak pasi-pasi ni aka hahanggina tuaka anak ni Israel. Ale jongjong anggo ibana jala marmahan mangasaon gogo ni Jehovah mar hite-hite kamuliaon ni guar ni Jehovah debatana. Jadi maringan manasida ay tibul maibana disi ro di aka ujung ni tanoon. Yesaya 7 ayat 14. Di baheni apalah Tuhan istadiri mangalehon sadata dari hamu. Idama gabe-gabean masada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel. Tabegema Vokal Group Sintua Ina. Tuhanku penebusku, kau datang ke dunia. Engkau rela disalibkan demi seluruh manusia.
selalu berdoa kepadamu Tuhan. Ampunilah dosa kami, seperti kami juga telah mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Datanglah kerajaan-Mu, terpujilah nama-Mu, jadilah kehendak-Mu. Amin. Semuanya bergembira dengar kabar bahagia. Engkau datang ke dunia, kau penebus dosa. Hari bahagia telah datanglah, kau lahir di dunia. Kau datanglah, kau datanglah, kau penebus dosa. Semuanya bergembira mengaruh kabar bahagia. Engkau datang ke dunia, kau penebus dosa. Kau penebus dosa. Masuk Mahita tu liturgi 5. Lam di patuduhon debata do tu jolma holong dohot asin rohana. Di parbaga do haroro ni si palua, lao paluahon jolmai, sian ihot-ihot ni si bolisi. Nunga jupang tikina hombar tu baga-baga ni debata, taringot si palua. Nati nubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia, di huta Bethlehem. Nungaro rajata si paluai, dada holan hita di palua, alai dohodo nang pertibion, sude nasa namanggulmit, nasa uluni tot marsomba tu ibana, raja hadameoni, tapai hut-ihut ma baritai, marhite liturgi palimahon. Lukas 2 ayat 1 sahat rodi 5. Dungi Roma ujui paretasian Kaisar Agustus. Ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilangon parjolomai
uju digonggomi si Kerenius tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nazaret nakkok tuluat Judea tuhutani si Daud na margoar Bethlehem. Ala siapo paran jala margani si Daud ibana. Pasurato dirina rabdohot si Maria oroan nai naung gabe-gabean. Lukas 2 ayat 6 sampai 9. Jadi dina disin nasida gok ma arini hangoluanna. Ditubuhon ma anak buha bajuna. Diborhos ma dipeakon ma tubagasan panggagatan. Ala suadong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong mamarborngin di ladang na di sini akaparmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida. Jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabe mabiar si tutuma. Lukas 2 ayat 10 sahatu 12. Alai didok suru-suruan imatu nasida. Unang mabiar hamu. Ai barita halalas nirwa godang do hubuat tuhamuna. Parsaulian ni sandok bangsoi. Ai nunga tubu do dihamu sabor nginon. Di hutan si Daud si paluai. Ima Kristus Tuhani. Onma partinandaan dihamu. Poso-poso do dabutan muna. Nabi Norhos peak di panggagatan. Lukas 2 ayat 10 tolu rodi 15. Jala topu madong dongani suru-suruani torop aka parangan parbuan wagijang. Dipuji nasida do debata mandok. Hasangapon ma di debata digijang. Dame ma ditanon diaka jolma halomwani. Jala dinalahui akka suru-suruani sian nasida dopak gijang. Masih padoham ma akka parmahani. Betama kita tu Bethlehem. Taida ma nama saon. Napina botohon ni Tuhani tuhita. Lukas 2 ayat 16 rodi 10. Jadi hatop mana si dalau tu si gabe jupak sama si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi napeak di panggagatani. Asadung di ida dibari tahun nasida ma boa-boa naung di hatahon tu nasida taringot tu dak danake. Jadi sudah naung begesa longang bedo siala nani hatahon ni akaparmahani tu nasida. Lukas 2 ayat 10 sia dohot 20. Ia si Maria dipeok do hatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mulak do aka parmahani dipasangap jala di papuji-puji do debata alani sasudena binege jala nani ida nasida. Songon naung dihataoni tu nasida. Matius 2 ayat 1 rodi 2. Asadung tubuh Yesus di huta Bethlehem di luar Judea. Ujuhina rajoni si Herodes Roma aka hapistaran siap purba tu huta Jerusalem. Akanin nama. Di dia do raja nai baru tubui. Nau huidahami do bitang na di tano habisaran alani rodo hami sumoba ibana. Matius 2 ayat 3 1-5.
alai di sidi bege Raja Herodes hatai tarsongkot ma ibana ro di sude pangi si ni huta Yerusalem. Jadi di papunguma akka situan ni malim ro di siboto surat ni bangsoi. Di pamahat matu nasida huta hatubuani Kristusi. Jadi di dokna sida matu ibana huta Bethlehem na diluat Judea do ay songon ondo pandok ni panurirangi. Matius 2 ayat 21 lu. Yaho huta Bethlehem apalatung na mek doho di tonga-tongani akka huta na di luat Judea. Ay hodo huta haroroan ni rajai na marmahan Israel bangsoki. Dungi marhusip ma si Herodes majou aka parha pistarani tujolona disihir-sihiri matu nasida lelengna dung tarida bitangi dungi disuruh nasida matu huta Bethlehem ninama lao mahamu takas madi yori hamu dak danaki ia dung jupang pabua hamu tuau asadoho tauro marsoba tu ibana. Matius 2 ayat sia 1-10 sada. Asadung di begena sida hata dirajai laho mana sida anggo bitangi naung ni dari sidai hian ditano habis sarane saya digijangin nasida do muse rasi rasa sahat tikos digijang ni inganan ni dak danaki marni da bitangi macela situtu ma rohana sida laos dibongoti ma bagasi gabe di ida ma dak danaki do si Maria inanai dungi manukak manasida marsomba tidak danaki dirukari ma artana sida sere haminjon dohot akana angur parsombaan nasida tuibana. Masuk mahita tu acara pagalat lilin. Pinangido asa pagalat lilin na perjolo. Amang pendeta Maulinius Uwe Siregar STH. Na paduahon amang pendeta Sobok Simanjuntak. Na patuluhon ketua panitia Natal Parhalado Inang Sintuahani Boru Hutagalung. Napapaton mewakili Sintua pensiun Amang Sintua Dr. DJ Manurung. Siap. Napalimahon mewakili Sian Sintua aktif Amang Sintua D. Tambun. Napaonopon mewakili Sian Sintua Ina aktif Inang Sintua Romal Sihite. Napapituhon mewakili keluarga Parhalado Inang Nyonya Sintua H. Simanjuntak Simatupang Boru Simanjuntak. Dipersilakan yang mau nyalakan lilin untuk ruas disilakan maju petugasnya. Tabegema Solo Sian Inang Sintua D. Boru Napitupulu. Umi
Jongjong Mahita. Marede Mahita sonang diborngin nai. Belum. Sonang
Silakan Amang dan Inang kembali ke tempatnya. Terima kasih. Rimma hita zongjong. Kamu kadongan nahina holongan sudi hita parhubas ni dewata nama kalasona sini rohani dewata di bagansan boronginon takas do pajuun ni dewata gabi akan aposona hita lahomakubasi tuhani marhiti huriana natamado hita apala di boronginon makilalahon sinodang nitu hattai naungmian di bagasak kita jalalos tamado sukunot tarohatta pikiratta nang akka pabahenatta diakka pakubasioni ating tung sipata dodang marsinodang Kristusi nasay mangula jala marsinodang di pajuot tabi tarimange ma jala tauhom ma padok ni edeon partikian jala sahat tita tutikion na so marhauzungat dobe imasahit sore mago COVID-19 torop dona mangai alani pirusi jala torop na agoan hosa jala torop na mangai di pernguluon siganopari songon akan aposoni Tuhani hita denggado tasuliki beirohatta ate-atetta pikiratta dijauh jala dipabakit Tuhani do akaraja pangajari panurirang sikak ni Tuhani mabuan jala mamaritahon para sinirohaon asamalua jala marsihoho di Tuhani tamado hamoleate honotta alailaos tamado sulikitota ulautta songon naposo ni Tuhani marhiti natalon tahirim do asalam marsinodang hita di ulaon ni Tuhattai jalatadokma tamato hita sidok mau liate di Tuhani ala sini rohana di patau hita mangalo sahit COVID-19 siai ubay boy do pe hita makubasi Tuhani manoktong mahita di bagasan haringgason haserepon pabuan naung di bagasan hita hati uroni jala sudi mahita mangulupon doho makkamalateho pabahinan di mata songon panidangion ni parpesal meni hudul mahita tapasah matutangiang pangod di anon
lihita sude napungu di bagasan obason tapasada ma rohata martangiang mahita Tuhan debata Jehovah amanami namar habangsa di Banua Gijang amanami situtu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si balua jala si pahokop pami namar punguruhami di ngananon ale Tuhan di razumi rohanami hodo namangalehon hahipason di hami ale Tuhan namangiring-iring kami di sude ari ini perngulon nami ale Tuhan bui hami ro tubagas na pinarbadiamon laho mamestahon ari hatutubuni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami Natal pamuhai maun ali Tuhan di Huriam di HKBP Pasar Mingguon mangidu hamid ali Tuhan nang diakka pesta na mangihut homali Tuhan na paturehon homa nama baen tulus sudi sakap ni Huriam nanaing patupahon pesta Natal dope di Huriamun ali Tuhan Tuhan debata Jehovah aman nami nabar habangsa di Banua Gijang di sodohami parhaleaduni Huriam dot keluarga rapon situa naung pensiun sian pakobasion di Huriami ali Tuhan dohot keluarga mangido hami tu ali Tuhan pasu-pasu mahami di sudi pakobasion nami di Huriamon ali Tuhan asabui merdalan sudi akka parmingguon dohot akka kegiatan napinatu pani Huriam tuaka ari namangihut songon tema Natal di bornginon ali Tuhan holong ni Kristus pahoton hasadaon ni parsaoran ima pasaut dihami ali Tuhan disadok panglumiton ni ngulunami pasu-pasu mahami ali Tuhan sudi parhaladuni Huriam lehon hahipasong lehon gugu ali Tuhan laho makubasi parmingguon dohot sudi narikot di Huriami di razumi rohanami ali Tuhan matsebelgado pasu-pasum dihami manipat sataonon di pasu-pasu horo kami ali Tuhan nak pesipata di luaso ro akka parukilon parsahiton di tonga-tonga nami ali Tuhan alai pos dorohanami di bagasan panggonggomyomu dohami ali Tuhan laos di bagasan tikyomu ali Tuhan hubak kami tuarupamu nabadiai akka dongan nami na di bagasan parsahiton di bagasan obason ali Tuhan na dirawat di rumah sakit dirawat di Jabu songoni naung akka di pemulihan ali Tuhan amang situa J Gultum amang situa J Simatupang inang nyonya situa T Siahan Borusiagian inang nyonya situa Ide Sibolon Borushite inang nyonya situa M Hasibuan Boru Samosir inang nyonya situa MH Simajutak Boru Purba dot inang nyonya situa S Purba Boru Siahan ali Tuhan hodo padauni nasumurung ali Tuhan natukdo tangamu mangalehon hamalumon di sudi akan namar sahid secara khusus naung huguari hami naking ali Tuhan alani ali Tuhan asi maroham lehon ma hamalumun dinasida marhite-hite pasu-pasum nasumurungi ali Tuhan suak songoni dohot sudi ruas ni Huriam tuhoma hupasatami ali Tuhan
asaho namang gongkom saddo nguluna sida ruas ni huriam sian namet satu nama gudang rodi nama tua ali Tuhan homa nama masu lehon hahi pason lehon gugu ali Tuhan diakka yanakon nami na di bagasan persikolan tuhoma hupasat tami asaho nama masu na sida lehon makana pinarsita ni rohana sida li Tuhan asa marhitei gok klas ni roha hami mamuji pasangap guar munabadiai suak songoni nang yanakon nami akka naung magudang naung lulus siya persikolan na mga lului karejo tuhoma hupasat tami li Tuhan asaho patuduhon mga lehon ulaon narumenggan dinasida hobar tu lomoni roham diak kaya nakon nami naung tang ali Tuhan naung tama nasida mardongas sarebe homa nama masu homa nama ngalehon sirokap ni todi dinasida ali Tuhan hobar tu lomoni roham Tuhan huingot tami dongan nami situa amang situa PPT silalahi namulak tubona basiogit di namar hapot ni roha nasida li Tuhan di parmoding ni anggidoli nasida di bona basiogit tuhoma hupat tami aman amion asaho namangiring-iring di perjalanan di nalahu borhat songoni nalang di nalahu mulak tu Jakarta li Tuhan homa namangau puli roha nasida dot sudi keluarga Tuhan secara khusus dinarap kami dohot amanami inanami akasitua nauk pensiun dohot keluarga ali Tuhan lehon ma gajang niungur dohot hai pason dinasida asa toktong boido penasida ali Tuhan gawi panukuna di hami diakka narikot siulahonun nami di huriamon Tuhan pamaret tanami sian presiden satu tingkat nautoru ali Tuhan mangidu kami tuho homa mamasu sudi nasida asabui nasida manguluhon negara namion di bagasan nasonang suari wurion ali Tuhan jala parohai nasida patu pahon nadumenggan di bangso dohot negara namion ali Tuhan Tuhan uluan nami di HKBP di Huriamon ali Tuhan mulai sian nadikator pusat upui Eporus sekretaris jenderal do sude perangkana ali Tuhan proses nami di distrik Walu DKI Jakarta swaksoni dohot uluan nami di Huriaon pad amang padeta S simajutak rodi sude ali Tuhan padi tanami naso hugari hami ganung mersada homa namangalehon hai pason gugu dohot habisuhon dinasida le Tuhan laho manguluhon huriamon asa tujuluan nyari lemar bungaran barita na uli na pinasa nasida di tonga-tonga ni huriam Tuhan di pesta nami di bagasan pornginon tuhoma hupasat tami ali Tuhan sahatu namangujungi hami annon perdusana gudang duhami ali Tuhan alani jumulu sesa dusana mina gudangi asa tamahami dia dupamu jala talupami gabe habaoran ni pasu-pasu dohot asini roham atong jalo jala uluima tangyang ele anyon nahu sobau kami tua dupamu holan mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tasakom magarita nauli di parsaurata di Natal perhalado boronginon maredehita halalas ni roha godang. Nunga
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihamu akadamang do dainang. Muliate mak tapasah tutuhatta di Bornginon di obas na perjulu di Ari Sedarion di paguk tuhat talas ni roha dihita ala keluarga ni parhalado do akan dapat ciumba memunai pesta las ni roha pesta Natal di tahunon di Huriata Hagabipi pasar Mingguon. Sada las ni roha dihita di tonga-tonga ni kapartiket tenuaing dang sai sudah bebo Huria Hagabipi dang di kotaon patupa acara si songonon domutu akarocok ni ulaon ala ni aka namar domutu pangotak ni COVID 10 siaon ala ilas marohat tadi morginon jala marhite-hite hata ni debat talam tabbama las ni rohata dina makalason hatu tubuh ni Kristus Yesus hita laos dipakulingi turpukta di Bornginon hobar tu tema ni PGI do sudia ke huria nadong di Indonesia ondo huria HKBP di enet sian sada Petrus bidusa daya 22 cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan alai hujahama sikop di sada ayati paya samuma rohamuna marpanguluyur dia sitongan mangyahi haholongan naso marlauk didongan asa masih haholongan situtu hamu sian nasaroha karena kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran sehingga kamu dapat mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas. Hendaklah kamu bersungguh-sungguh saling mengasihi dengan segenap hatimu. Di hamuaka nahina holongan akadamang dainang di bagasa Kristus Yesus Tuhatai. Di pertiket sinayongan lam duk do akan natado pihinorhonnya keperhusoran perubahan na masa di tonga-tonga ni perngulata siganupari. Jala laos di horhoni do akabak kunay baru. Juk do tabigay dia kepertiket na perpudion di partikian na ginuaran na abad manang era digital gudang-gunang di horhon akasahi na baru na laos paganggang akaparasauran siganupari. Di tonga-tonga ni huria buido tong masa aka parasauran dalam ngali ala ni aka parhusoran ni budaya manang parhusoran ni aka hasomalan ni jolma di tonga-tonga ni nahumaliat kita. Nian okuhonota do hinarga ni teknologi nuaing aka parbinotoan na mangojar tu lamu bidang pengatusan ni jolma lahu mga marnida manang nahape di tonga-tonga ni nguluna. Molo na jolo lao para dehon sada pesta halak Batak parhalado di buat songono jahal lau manut Tuhan ari nauli lahu patupa sada ulaon. Jadi mulu nuaing dang apalai be teknologi sangat membantu manusia untuk dapat memperhitungkan dengan baik secara presisi bagaimana dia merencanakan kegiatan-kegiatan atau ulau di tonga-tonga ni ngulu siganupari. Tahalas sodo parroni teknologi sinuaingon. Alai di akka ganup inganan dada holad dihitaon songoni dang dia keluar na asing. Sudero ramang okuhon pakorhon ni teknologi na baruon dapat tubuh ragam ni akka sahid di tonga-tonga ni masyarakat ta. Dang apala be borat dihilala zolma rupani manuhasi dongan na marhite-hite media sosial. Jala ala say mau di paula-hula ko berita na salai gabi mo hasitongan na di jaloni zolma. Setiap informasi yang disampaikan secara berulang-ulang dan terus-menerus meskipun awalnya itu adalah sebuah kesalahan tapi lambat laun itu dapat mengkonstruksi dan membentuk
menginternalisasi nilai seakan-akan itu benar. Omana ginuaran dipertikatan mengidok zaman post-truth, pasca kebenaran. Bahwa segala sesuatu yang dia ulang-ulang terus disampaikan, dikomunikasikan, kemudian itu dibagi, lalu di-share kepada yang lain mendengar, bercerita, menuturkan itu, kemudian secara simultan satu gudang kazolma, jala mau si berita huni, ujung nagabe berita sito ngamai, omman waeng na tadobi tonga-tonga di nguluta. Buido saha nang tonga-tonga di huriaon. Kalau ini sempat mengalami penetrasi di tengah-tengah gereja, tentu sekali para saudara di tengah-tengah di Huria IP, buido mengadupi sada parmaraan. Alanido tema ni parningotan pesta hatu tubuh di Tuhan Yesus Kristus di sudai Huria-Huria nadong di Indonesiaon, marujah hatu sada sihol ni rohani ganup hita akan aporsea. Lau paulakon parsauran nasomarlau persaudaraan yang sejati. Mula dijauhon hata persaudaraan yang sejati, tentu mernida mahitan waing tu godangnya ketegangan sosial, nama saya di tengah-tengah dinggulu di masyarakat. Taida do, tubuh do akan ataguari gerakan fundamentalisme, gerakan separatis. Masyarakat di tengah-tengah di sada lingkungan sosial na bertetangga do akan asing digoncang oleh munculnya nataguari eksklusivitas, semangat kelompok yang begitu kuat sehingga masing-masing kelompok masyarakat menganggap mereka lah yang memiliki hak terhadap sebuah kebenaran. Omana iguaran claim truth, klaim kebenaran. So di mana kamu? Marmara lo hitan lagi tonga-tonga di masyarakat. Tak ala tubuh nang aliran-aliran yang menganggap mereka lah yang paling benar. Sehingga ini menafikan kelompok lain dan mereka lah yang dianggap memiliki klaim kebenaran atas apapun. Tubuh maka haganggangonnya kepersauran di tengah-tengah di Huria. Di tengah-tengah di Huria pe masa masih songoni. Jala molo taida di partikiatan na parpulion. Kalau kita melihat pasca 1998, setelah HKBP memasuki satu fase baru Nataguari, era rekonsiliasi, sepertinya kita mengalami kegamangan untuk merespon, beradaptasi dengan situasi yang baru itu. Saya tahilalado molo galuptik kita aman demena turanon, inilah jawaban kita terhadap dinamika perkembangan perubahan yang baru ini. HP ganup, gati aturan yang baru, ketegangan bukan semakin berkurang, tetapi justru menancapkan semakin luasnya perbedaan-perbedaan yang terjadi di tengah-tengah di Huriata. Taida di zolma lem ngali kolong ni rohai, lem ganggang parsaurani. Jala songoniman nang pertubuni teknologi online mabain akan masa di tengah-tengah di Huriape dang boy be sai bunina sida rupani asal unang haruar beritai dang boy benuaing. Karena itu gereja-gereja mengalami satu tantangan. Bahwa dosa dengan tapauliuli parsora di tengah-tengah di Huriai. Kalau kita tidak mau gereja kita menjadi komoditas berita yang terbuka di media sosial doakan asing. Ikon sailam tapauliuli ma parsora di tengah-tengah di Huriai. Jala diterpukta di sada Petruson, molo di dok persaudaraan yang sejati, itu adalah persaudaraan yang tulen. Apokoh prites. Jadi mulai doa anti terhadap apa yang ditopengkan ala di zaman Yunani klasik, tubuh doakan Nataguari, seni dan perkembangan drama yang begitu luas ala perkembangan di filsafat sehingga meluas juga perkembangan seni dan lain-lain. Lalu tubuh manusia nerok seni drama. Jadi masa do di Yunani klasik drama begitu subur. Jaladong ada pertunjukan Nataguari bahwa sebuah pertunjukan seni martopeng dotong aktornya te. Dia mencoba untuk menutup dirinya supaya orang lain tidak mengenal sehingga peran yang ditampilkan itu tidak mempengaruhi bagaimana dia
secara pribadi dikenal orang. Bodoh mulu pudok majorupani mulai baik kita peran nomensen ya tak julu di ahado guarra ibaik kosmetik rupani anu ni desima tua kuan no nau sutung di dah nomen sekko ibaik ko tapi pangalahom hurang kok sutungin dan nolinna te marang dapat dita. Jadi somal doi Yunani klasik. Jadi beliau itu puktai soni pakai doi itu hata tulen. Jadi persaudaraan sejati itu adalah persaudaraan yang tulen, yang otentik, yang tidak tersembunyi, yang apa adanya, yang tidak mengharapkan imbalan, tidak mengharapkan sesuatu keuntungan di balik setiap relasi yang terjadi di tengah-tengah di nguluna. Dalam berhite-hite tema persaudaraan sejati on, gereja-gereja di Indonesia ingin membangun satu imaji tentang persahabatan yang harus menembus batas, menembus benteng-benteng, tembok-tembok yang sering membuat manusia itu tertutup untuk dapat berhubungan satu dengan yang lain. Kita pe bodoh saya tubuh sual di tonga-tonga ni persaudaraan ni ruas di HGB ate. Mulu dah julu rupani ngasomal marpeci alena parpulion karena peci itu tergerus dengan budaya-budaya populer nai baru. Dino yang ngono lu marpeci jolma, holan ni ruas ta marpeci jolma. Asosiasi dia torah do tai. Haji don, masa marpeci pada di tahun ini nanti. Karena begitu banyak tembok dan batas-batas yang dikonstruksi, dibangun secara sadar dan tidak sadar. Dan dalam waktu yang lama, isolasi-isolasi dan eksklusivitas seperti ini mempersulit terjadinya pembauran, terjadinya nataguari hubungan interaksi yang terbuka di kelompok-kelompok masyarakat. Dapok rohata dua bahasa apalah tahu non tema persaudaraan sejati menjadi satu tema yang digaungkan oleh gereja-gereja di Indonesia. Asanggiat bohita rap dohot aka elemen ni bangsa nadong di Indonesia bersama-sama melawan setiap gerakan radikalisme, setiap gerakan fundamentalisme yang merusak sendi-sendi persatuan, yang tidak memberi ruang untuk toleransi, penghargaan terhadap kelompok lain, sehingga itu dapat membangun perbedaan kemudian menciptakan disintegritas. Nabui mabahen bangsa tahun terpecah-pecah dalam semangat kelompok doakan asik. Di huria na berjolipe hobartu surat na pinasahan ni Apostol Petuson disosoi di turuas ni huriai hinarga ni akka persaudaraan naso marlau, persaudaraan yang sejati, persaudaraan yang tulen, persaudaraan yang tidak menuntut do uddes. Hulehot diho ikol leonom mutau. Si soli uhum siada parigogo. Molo lawau tu balian ni hutam dohot mengurupi laho mananam boni dohot laho mamutik hasil ni akka panen dohot akan asing iko kirimok dohot musia norro. Ba dohot mau musia tong nang mengalami penetrasi masuk tu akka ngolu manang gaya hidup ni hitam marhuria. Dan roho tujabuk kutiki pertanyaan bahadalah kuro tujabum kope soro tujabuku. Lalu inilah benih-benih yang merusak persaudaraan yang sejati. Kita perhaladu pe dalam siklus periodisasi selalu ada ketegangan-ketegangan yang sangat sulit untuk kita atasi. Ketegangan-ketegangan yang begitu mudah menimbulkan konflik-konflik kecil dan menimbulkan friksi, perbedaan kelompok dan lain-lain. Dan ini tidak hanya di tingkat lokal, di tingkat pusat pun ini sering menjadi salah satu tantangan. Alanido sayang dia ma lam tadida persaudaraan nasumar lauki, persaudaraan sejati itu ternyata itu dapat mengikat. Itulah yang dapat mendorong tumbuhnya persatuan di tengah-tengah jemaat. Lahirnya pembaharuan-pembaharuan di tengah-tengah jemaat. Terciptanya masa depan jemaah yang semakin baik. Ai bado may nota laho pahebak ko na kaulo di tengah-tengah di huria. Moloso saroha sa pikiran, sa pakilala kita. Masih buat dalam Nabi masing-masing menganggap bahwa pikirannya lah yang paling benar. Dan itu juga godaan yang sering kita hadapi sekarang ini.
Sugari rupani makatai hita itonga-tongan yakka dinamika ni parsaurat di huriatta, di parsermona, di rapot doa kanasing, molo jupang sada si pikiron, isukun na sada rupani, bado pikiranmu, itu ate, bado panatapanmu, bado parnidamu, bado pamirengmu. Di huriatta na parpudion, ngahurang tarsuan na ito, bado hita mabarkilhoni di bagasan gugun itu hatai. Asa diajari jala diurupi hita mengetusiaka tadda-tadda namuba di tonga-tonga ni uluta. Oma na ikon si paula hota muse di tonga-tonga di parteka talumobi di parsaurata di Borginon. Nunga tapuka sada ulaon na denggat di tonga-tonga ni huriata malhite-hite Natal. Alai dada holan pestai, dada hola secara simbolik kita di Borginon. Alai naing manang suara ni pesta Natali, Yesus naung tubuh di bagasa rohatai. Bukan hanya Yesus yang lahir itu secara simbolik dan secara dogmatis. Alai Yesus naikon mangonu di bagasa nau ganup tiki. Pagodang-godak konau di bagasa to di Haibaruani. Songan Eron Yohanes ayat 10 toli. Kita dilahirkan kembali di dalam Kristus Yesus bukan karena darah dan daging. Alai dipai baru ala hatani debata. Songon na tersurat di Markus 10 tulis seperti benih yang ditaburkan. Magodang mahita di bagasan barita nauli di tubuhon. Hai baru di bagasa kita ganul pari. Iman natagwari natalitas manang pesta Natal itu dilahirkan kebaruan-kebaruan kita. Karena Kristus Yesus yang terus lahir di dalam hati kita. Alani unang bega beholan pesta sadari pesta Natali. Seringkali Natal menjadi pesta satu hari. Setelah Natal itu selesai usailah semuanya. Maka yang paling sibuk adalah panitia, ya, menyusun kembali bangku-bangku melipat, membersihkan, membagi kado Natal. Setelah itu orang-orang melempar sampah-sampah dengan sembarangan, kemudian pergi tidak sedikit pun memiliki atensi dalam kebersamaan, persaudaraan. Ngasai bepestai mula mahita dok mapanitia ilojainna. Natal tanpa Yesus yang lahir di dalam pesta Natal itu. Jodol. Mula jol memar pesta Natal isu pesta koina. Bah Yesus itu idia. Idia hatari dan nang pesta ko nak seorang ibana ibagasako itikion. Dung tay dehon naking hatuao dolas ni roha do hatu tubuh ni hatu tubuh di Yesus. Karena Natal itu sering usai ketika pesta sudah selesai, maka Natal juga berlalu. Jadi suatu kolan di Bornginok kita memestaho pesta Natal, tetapi pesta Natal adalah kelahiran Yesus terus menerus di dalam hidup kita. Iman dan sejarah lahir baru, dibentuk terus menerus di dalam Kristus Yesus, itulah tanda bahwa kita telah lahir di dalam Kristus setiap hari. Alanima hobartu subtema ni perayaan Natal tadi Bornginon dizodo hitanang asalam nang pahicapton meningkatkan persaudaraan di antara semua perhelatan keluarga supaya pelayanan semakin baik, berjalan dengan baik. Dang boy manangah petaulahon kalau kita jalan sendiri-sendiri. Era kepemimpinan di HKBP pun tidak lagi dipersepsi hanya adong nazako dangi benwaing. Ihuria pe sotung saya tahirim perdita nazako. Tidak. Kita membutuhkan orang yang mampu membangun kerjasama. Memiliki mentalitas yang tidak baper. Unang be tong na baper be. Muli tegori tora cik roha. Enggak itu lagi era kita. Kita harus memiliki akseptabilitas, daya tahan yang dapat menerima apapun, dan kita terus menerus secara siaga membentuk diri kita supaya kita betul-betul hidup menjadi parhalado yang tangguh. Ai mulo so tangguh hita baru astopera gudurah. Ya. Mulo tikina salpur pani begitu banyak atribut, begitu banyak sorotannya ke ruas tari waktu hasituoni. Mulai ate metikina perpudion di era 80 mulo ke situ rupani dok baka jago parcoker doinna mulai atema itikina perpudion itu sudah tidak ada lagi, sehingga kita membentuk ulang lagi bagaimana
otentisitas, ketulenan, kesejatian kita sebagai parhalado di toka-toka di huriata. Naing tauji muse revitalisasi, tauji muse laho makanguluhon, jojoni di batatu hita do pitu tugas tohonan ni hasitotei. Asanggiat ta auhoni di bagasang uluta, jala para nomargan waing adalah gabe sitiruok kita. Bodoh sitiruok dang nasorok kahurangan dangi. Paling tidak itonga-tongannya ka uek lingkungan di mana kita melayani, mereka harus melihat bahwa ketangguhan daya tahan kita. Jalan negara Indonesia ini tema yang paling umum sekarang ini. Apa yang disebut dengan ketahanan ini menjadi tema sentral ng Indonesia. Alanya tema sentral karena kita melihat bandul yang terus mengubah paradigma kehidupan manusia adalah bahwa manusia tidak akan bisa lepas dari tantangan manang nataguarin na yung virus sutuk tailala lewat virus ahar tahiyon. Kopiton, selesailah. Sudahlah tugas kita, tidak. Pamareta tapi na yung gugus tugas sekarang juga udah mulai sibuk mencoba untuk memastikan turis-turis yang masuk ke Indonesia dari negara-negara tertentu yang dianggap masuk dalam ahado warna yang sudah terdampak Omikron virus itu menaksana masuk ke Indonesia. Jala sotuk tahilala holanon nama nanak syarupata tujolulam gudang namaka sahid yang akan dihadapi oleh manusia. Alanya ya memang lingkungan ini sudah rusak. Alam ini sudah mengalami krisis ekologi yang sangat luar biasa. Di mana manusia diserbu oleh banyaknya ke penyakit-penyakit baru yang ditimbulkan oleh karena manusia sendiri yang telah merusak alamon. Alani ba ihuria pi bodo masai. Krisis persauran ala orang mencoba untuk melihat kepentingan sendiri-sendiri. Persaudaraan yang sejati adalah menyampingkan itu, mengutamakan bagaimana kebersamaan, bagaimana kemajuan bersama dapat menjadi satu tujuan, dapat menjadi satu visi bersama. Alani dia mengesampingkan nataguari naking hak pribadi. Jalai hati Indonesia idok dengan segenap hati nate sian nasaroha. Ada juk dohi tenguruton noeng mangula peolo daksian nasaroha. Molozolma mangula jala memuji Tuhan sian nasaroha utuh deh. Itu integral mengikat. Itu tidak terpecah dan tidak terbelah. Dia misalnya. Molo tarok naking hatuau dolas niroha doa tutubu ni Yesus. Ini kan sukacita memuji Tuhan. Jale kosian nasarohat tadoi tapasahat tutuhadi. Itu utuh, tidak terbagi, tidak terbelah. Artinya apa? Ibagasan perbuatan, pakataion, pabahenan, pangalaho, ikut tarida di tonga-tongani muluta. Jala molo seta deho hatuau dolas niroha hatutubu ni Yesus. Dok maju hita sanggiat mangulu hita ibagasa persaudaraan nasomarlau, persaudaraan yang sejati dan tulen, maka itu tidak terbelah oleh apapun. Dia akan mengasihi dan membangun persaudaraan sejati dengan siapapun. Bahkan dengan orang lain, bahkan dengan saudaranya yang berbeda secara iman. Itu tidak akan dapat menghambat, menutup hatinya untuk dapat mengasihi mereka. Moliate me tu hatta ala di boronginon takas do hatai marsuara di tengah-tengah di parsaurat tahun ala ni naing ma gabi akka halak na porsea hita na makanguluh kata ni bata na mangulu ibagasan ibana na olo di uluh tu hatai palwason naing holong ni rohan na tu hatai hata ni debatai pagudang-gudang ko kita asa ibaru hita ganupari jalalam tarida parsaurata si ganupari tonga-tonga ni huriaon di tonga-tonga ni parsaurata songo naka parhalado do akan napaciun di tonga-tonga naka wekta di tonga-tonga naka lingkungata songo ni nang itonga-tonga naka keluarga tabi si ganupari sailam tarida ma parsauran na somarlau persaudaraan sejati dalam Kristus ala ni holong na siya tuhatai
mangulu di bagasak kita, jala hata ni debatai gabe benih yang terus menumbuhkan hai baru di bagasak kita sehingga kita lahir setiap hari. Tidak lahir hanya sekali setahun dalam pesta Natal, tetapi pesta Natal menjadi peristiwa Allah yang terus menghidupi dan membangun hal-hal yang baru dalam kehidupannya, persaudaraan yang baru, sikap yang baru, cara berkomunikasi yang baru, cara memberi tanggapan yang baru, cara membangun kehidupan bersama yang baru, cara menghargai, menghormati, membangun toleransi di tengah-tengah kehidupannya. Ima na mangalehod di talastiro hadi bornginon, asa saya taingot Tuhan ta Yesus doha benagabe alialeta na sumurungi, na yung doh tita tarso laho mangulahon pareta ni Tuhan ta sa mangulu hita ibaga sa kolong ni roha, hataridan ni nong ditubus Tuhan ta Kristus Yesus hita gabe ale-alena hita pe gabe akka ale-alena sumurung dopa akka dongata dopak akka ale-aleta dopa akka na humaliat kita dopa akka hobar balok tak menurut hobar balok pega semerbada buah bebeno tabiate ya. Indonesia sekarang perlu membangun hidup bertetangga yang baik. Ini juga satu tema yang sekarang ini terus digalakkan. Ai sifatnya kita ada tetangga isi deh nak. HP ngaro Densus 88 berteroris 2 bena tong. Ai sudah kita dabena bertetangga. Jadi kita pe sutung masih tadak kita te akamang do akenang. Lam masih tadak mahita. Marhite-hite Tuhan Yesus na mangarahut na menyempurnakan parsaurat tela holong di bagasa Kristus Yesus Tuhan taiba. Go malas tirohata di borginon ala nang tubuh Kristusi di bagasan nguluta hita pe tubuh ganupari di pai baru di bagasan ibana masih haholongan jala mangulu di bagasan akka persaudaraan yang sejati. Amin matang mai tali di batama nami di bagasa Kristus Yesus Tuhan nami. Di hilala rohanami do tunggu dang do akka hamu bau di tonga-tonga ni ngulu ni jolma di partikian noaing lam ganggang do parsaurani lam ngali horong ni rohai jala bolas do masa nang di tonga-tonga ni huria ganggang ngulu do parsauran niaka parhaladui ala niaka partikian nagiwaran periodisasi gabi patubu akka haganggangon ni parsiaon doho haganggangon ni holong niro ale Tuhan tu marasi ni roha maho marhite bornginon nak tubu ho di bagasan roha nami galup di pai baru hami jala mangolu ne baru hami ganupari asa nang monang sinodang ni Kristusi di bagasan parsauran nami holong ni Kristusi mian di bagasak kami jala marngulu di bagasa parsaura siganupari mulai ate maria kama nami do ina nami akasitua nak paciun sahat do diula tohonan nai marhite asini roham nama sumasu nasida gabi jamita manang dihami akaparhalado nama kubasi do penwaing asa salam ingot tami gabi jamita ngulu nasida dihami asa ulu hami di pai baru marhite-hite hatu tubuh ni Yesusi ngulu ni Yesus na ulu makaholongi hami mane yahud dirina jala mate homokopami ima nama bori ngulu haporsyaon nami asa ibaru hami toktong di bagasa parsauran pasu-pasu masudi parhalado ni huriam hage pasar mingguan nama kubasi aktif jala akada mangula songon akka pengurus songon akka fungsionaris saya paingok na sida asa hola di bagasa Jesus na sida mangulu jala marholong ni roha la mangula-ulaw ni palwason hatani debata nagabe boni na manuato nakka parange do pabahenan na denggan pasu-pasu manang uluan ni huriam ni donganan ni sudi akka padita nama kubasi di ingana non di bagasa sadani roha di bagasa toddi persaudaraan sejati manasida rap makubasi di huriamon pahicato nakapakubasion dalam ubidang laho manogu-nogu sudah ruas ni huria asalam magodang di bagasan hatani dewata atong
gok diho mahameli Tuhan, saya tubuh maho tok tonggan upari di bagasan ngulu nami. Marhite Kristus Yesus Tuhan nami, mau lihat ma rohanami diho. Amin. Mari demahita. Ope hamu kadongan tada naung tubuh Yesus si di nguluta tayahima natau pada mehon dohot pauliulihon hita sama hita perhaladu dohot keluarga di huriat tahun
masih sia-sian jala masih haholongan mahita saluhut riting niroha panonggahion dohot pangicahion dauma sian hita. Tuguma rohamuna di bagasan Tuhani doho di bagasan hagugu onna tugui lamtang maha porsyamuna suluko kamuma pahean sijata nasiat debata asa taralohamu natau mangago hamu. Saroha sa pikiran mahamu di bagasan Kristus Tuhani masih haholongan mahamu sama hamu songonak kanaposo ni debata ala naung jumolo debata makkaholongi hamu. Marede maita. Ditangiang ali amanami na jalan kita hai benar badia maqam sesaut malam di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana bidaho di dopako Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhom madamena tutod di munabi. Selamat Natal Madihita. Mau lihat mari pasat kami mewakili panitia, amang pandita, inang pandita, amang idang sintua, sude keluarga Parhalado dohor sude na adong di Garejoton. Ala noksipul do acara Natal Parhalado Sadarion dengan hormat kami mengundang kita turun bersama di ruang serbaguna karena panitia menyediakan konsumsi untuk kita makan bersama dan menyediakan cendera mata atau sipalas roha untuk setiap keluarga yang diberikan di ruang serbaguna. Kami berharap untuk berkumpul di ruang serbaguna. Demikian, terima kasih. Horas.